Le chant interdit de Fatou et Ousmane. Dakar, sous un soleil de plomb et le vent salé de l'Atlantique, c'est là que leurs regards se sont croisés pour la première fois. Fatou, le rire clair comme le son des vagues sur l'île de Gorée. Ousmane, dont la voix lorsqu'il jouait de sa kora tissait des mélodies qui montaient directement au ciel. Fatou venait d'une famille respectée, une lignée de nobles où chaque geste, chaque union était dictée par la tradition et l'honneur. Ousmane, lui, était Géwél, un griot. Ses ancêtres chantaient les louanges des rois et des reines, racontaient les histoires, mais sa place dans la société était fixée. Leurs après-midi volés, leurs murmures échangés sous les manguiers, leurs mains qui se cherchaient discrètement, tout était une douce rébellion. Fatou buvait les paroles d'Ousmane, ses récits d'anciennes légendes, ses promesses d'un amour aussi vaste que l'océan. Ousmane voyait en Fatou non pas une noble, mais la femme qui allumait son cœur et inspirait ses plus belles chansons. Mais les murs invisibles de la caste, construits par des siècles de tradition, commençaient à se resserrer. Les murmures du quartier devinrent des paroles. Les familles se parlèrent. Pour la famille de Fatou, l'union était impensable. Une noble et un Géwél, c'est un déshonneur. Ousmane fut convoqué, rappelé à sa place. On lui dit que son amour pour Fatou était un rêve égoïste qui détruirait l'honneur d'une famille entière. On lui rappela qu'un Géwél chante pour les autres, mais ne s'unit pas aux nobles. Fatou, elle, fut enfermée, ses larmes se mêlant à la prière silencieuse pour un miracle qui ne viendrait pas. Le dernier jour, ils ne se sont pas dit adieu. Il n'y a pas eu de mots, seulement un silence assourdissant. Ousmane a composé une chanson ce jour-là. Une mélodie sans paroles, pure et déchirante, qu'il n'a jamais jouée devant personne. Elle racontait leur amour, leur adieu et le poids de traditions qui pouvaient briser les cœurs les plus purs. Fatou, des années plus tard, vivait la vie que sa famille avait choisie pour elle. Mais parfois, au gré du vent, elle jurait entendre une mélodie lointaine. Le chant interdit d'un Géwél qui avait volé son cœur et qui n'avait jamais cessé de chanter pour elle, mais dans le silence.